Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдауыныл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты фыццаг барамындтӕ нысангонд ӕрцыд президенты администрацийы сӕргълӕууӕг. Бӕрӕг у хицауады ног сӕрдары кандидатурӕ дӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ бӕрӕгӕй сӕфтыл нымад нал сты, сбӕрӕг сты 1000 ирон хӕстонӕй фылдӕры амӕлӕты бынӕттӕ. Уӕлахиздзинады символ нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд акци «Георгиевская лента». Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ӕхсӕзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Абон президент Бибылты Анатолий республикӕйы парламентмӕ бавдыста Пухаты Эрикы кандидатурӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдарӕй йӕ снысан кӕныны тыххӕй. Пухаты Эрик райгуырд 1957 азы фӕндзӕм майы Знауыры районы Схлиты хъӕуы. 1976-ӕй 1978 азмӕ службӕ кодта Советтон ӕфсады рӕнхъыты. 1982 азы каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институт, математикӕ ӕмӕ физикӕйы факультет. Куыста Цхинвалы консервуадзӕн заводы, ахуыргӕнӕгӕй куыста паддзахадон университеты. 2005 азы слӕууыд паддзахадон статистикӕйы управленийы сӕргъ. 2014 азы апрелы мӕйы нысан ӕрцыд хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй. Ацы бынаты кусы ныры онг дӕр. Абон ма паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Пухаты Эрикӕн йӕ райгуырдыл 60 азы сыххӕсты юбилейы цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Бирӕ азты фӕстиуӕгджын ӕхсӕнадон-политикон, зонадон ӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст кӕныны, афтӕ ма йӕ райгуырдыл 60 азы сыххӕсты тыххӕй президент Бибылты Анатолий Пухаты Эрикы схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны Кады грамотӕйӕ. Абон ма паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ президенты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Козаты Вахтангы фырт Игорь. Козаты Игорь райгуырд фӕндзӕм марты 1970 азы горӕт Рустауы. 1980 азы ахуырмӕ бацыд Донецкы уӕлдӕр ӕфсӕддон-политикон ахуыргӕнӕндонмӕ. 1992 азы августы мӕйӕ 1993 азы марты мӕймӕ Службӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады Дзӕуджыхъӕуы ротӕйы командиры хӕдивӕгӕй. 2004 азы хайадиста Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы. 2007 азы март ӕмӕ 2008 азы октябры мӕйы онг службӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы фидауынгӕнӕн тыхты. 2008 азы октябры мӕйы фӕстӕ службӕ кӕны уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕхсӕнадӕмон ӕмпыскӕнынады хайады сӕргълӕууӕгӕй. Хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕй у республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны политсоветы уӕнг. Абон ма президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Тъехты Алан, Хуссар Ирыстоны президенты паддзахадон уынаффӕгӕнджытӕ Цоциты Барис ӕмӕ Сиукъаты Родион. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕст нӕ фӕуыдзӕнис уӕдмӕ, цалынмӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕй фӕстаг адӕймагы не ссарой. Банысан кодта президент Бибылты Анатолий абон йӕ фембӕлды рӕстӕджы мыггӕгты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы организатортимӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ссарыныл ахӕм егъау куыст чи бакодта, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссарирыстойнаг 105 мыггаджы минӕвӕрттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты, 72 азы кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм бӕлвырдгӕнӕн документтӕ. Хуссар Ирыстоны 8000 цӕрӕгӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ фӕцыдысты 21 736 адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр нал ӕрӕздӕхтысты фӕстӕмӕ. 7000 адӕймагӕй фылдӕр та ныры онг дӕр нымад цӕуынц ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытыл. Сӕ ингӕнтӕ ссарыныл цалдӕр азы хай ӕнӕмӕлгӕ полкӕн Хуссар Ирыстоны цы штаб арӕзт ӕрцыд, уый. За 3 года работы штаб «Бессмертный полк» по Южной Осетии смог найти могилы около 1600 человек. Вам, наследникам Победы, потомкам воинов Великой Отечественной войны, сегодня мы будем говорить, знакомить вас с фамилиями, с людьми, представителями всех фамилий, чьи могилы нами найдены. Но прежде чем мы об этом будем говорить, И хочу поблагодарить вас, что вы пришли. Бӕрӕгбоны размӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты мыггӕгты минӕвӕрттӕн президент Бибылты Анатоли радта бӕлвырдгӕнӕн документтӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕст нӕ фӕуыдзӕн, цалынмӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕй фӕстаг адӕймагы не ссарой, уӕдмӕ. Уыцы рӕстӕг ссӕджы ӕмӕ зӕрдыстӕн мӕнӕ фӕстаг хъӕбатыр салдатӕн йӕ бынат, йӕ ӕнцон бынат хӕуы ссардта хӕрзы бӕстӕйы, хӕрзы горӕты, хӕрзы хӕсты быдыры ӕмӕ ирӕттӕгтӕ махӕн нӕ Фыдыбӕстӕйон хӕст фӕцис, ирон адӕм цы хъайтардзинад равдыста, Сӕ фыдыбӕстӕйон хӕсты мах зонӕм бӕрӕг у, фӕлӕ нӕхъӕн дунейы, нӕхъӕн Уӕрӕсейы, нӕхъӕн Советон паддзахады кӕсӕбис у, ӕфсымӕрон пырх кӕй уыдис, ӕмӕ алчидӕр кӕй зыдта, ома ирон адӕм фыццаг бынат ахсынц хъайтартӕй. Уый махӕн стыр аргъ кӕны ӕмӕ абон мах ам кӕй ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ сын сӕ ном кӕй арӕм, алкӕмӕн дӕр хицӕнтӕй ӕмӕ ӕппӕт адӕмӕн иуылдӕр иумӕ уый хӕуызивӕг у ӕмӕ махӕн хорз фӕндаг ныууагътой нӕ хистӕртӕн ӕмӕ мах хӕсджын стӕм ӕмӕ уыцы фӕндаг, уыцы хъуыды, уыцы аргъ кӕнын ныууадзӕм нӕ кӕстӕртӕн дӕр. Хӕрз адӕмы хъайтардзинадмӕ гӕсгӕ чи рӕзти, уыдон та сӕхи хъайтарӕй равдыстой нӕуӕсӕнасты. Хӕрзы хъайтар хъайтардзинадмӕ гӕсгӕ чи рӕзти, уыдон сӕ хъайтардзинад равдыстой дыууӕ министры азы. Мӕвӕццӕгӕн, хӕрзы ахаст, хӕрзы рӕсугъд ахаст, кӕсы райста мах нӕ фыдӕлтӕй, уый сӕфт нӕу, нӕ кӕстӕртӕ бӕрзонд исынц ӕмӕ йӕ размӕ кӕнынц, ӕмӕ уый та уый нысан кӕны, ӕмӕ махӕн рӕсугъд сомбоныджы. Президент Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕнӕмӕлгӕ полкы кусджытӕн ӕппӕт ацы азты цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Стыр куыст бакодтой Бессмертный полкы волонтертӕ. Стыр бузныг сын цы журы Жанна Виссарионовна алкӕмӕн дӕр, кӕстӕрӕй хистӕрӕй. Стыр бузныг журӕн сымыггӕгтӕ ӕрбацыди цӕудзынӕн, уый тыххӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн бӕрӕг у ӕмӕ ӕнсадӕн мах аргъ кӕнӕм. Аргъ кӕнӕм зӕрдӕйӕ, аргъ кӕнӕм Уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ афтӕ хъӕуы аразын, ома, цӕмӕй ныл мачи фӕхуда. Нӕ, аргъ сын кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ нӕ зӕрдӕйы гъӕд ахӕм у. Нӕ ӕсконд мидӕгӕй ахӕм у, ӕмӕ иу дӕр стыр бузныг дзурын, стӕй йӕ алы хатт дӕр зыдтон ӕмӕ йӕ зурджынӕн Ирыстоны мыггӕгтӕ иуылдӕр хъӕбатыр сты, уӕздан сты, кадджын сты ӕмӕ уыцы кадджинады мидӕг, уыцы хъӕбатырдзинады мидӕг, уыцы фидардзинады мидӕг махӕн нӕ фыццаг хӕс у, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ бангомӕм, кӕрӕдзи бауарзӕм, кӕрӕдзи бамбарӕм. Абонӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны иу 1600 бинонтӕн сӕ бон уыдзӕн цырагъы судзын ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранӕн рухс зӕгъын. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны зындгонд артист Хаситы Вильгельмы бинонтӕ дӕр, кӕцытӕ абон базыдтой сӕ фыдӕфсымӕр кӕм ныгӕд ис, уый. Хаситы Вильгельм куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ фыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран, кӕцы амард ацӕугӕ азы, йӕ амӕлӕты онг дӕр бӕллыд, йе фсымӕр кӕм ныгӕд ис, уый базонынмӕ. Хъыгагӕн, уый ацы бонмӕ нал фӕцард. Коцты Зӕринӕ Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы уагъд цӕуы акци «Георгиевская лента». Лентӕтӕ адӕмӕн лӕвӕрд цӕуынц Цхинвалы уынгты, паркты ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ног фӕлтӕртӕ ма ферох кӕной ацӕугӕ ӕнусы уыцы ӕгъатыр хӕсты чи фӕуӕлахиз ӕмӕ сӕрыстыр кӕмӕй хъуамӕ уӕм, уыдон нӕмттӕ. Акци «Георгиевская лента» уадзы ӕнӕмӕлгӕ полчъы штаб информацион агентад «Спутник Южная Осетия» ӕххуысӕй. Сегодня в преддверии 9 мая мы проводим акцию «Георгиевская ленточка». И вот хотели бы тебе тоже подарить. А ты знаешь, как ее нужно правильно использовать? Ну, согласно новым правилам, ее можно использовать только на груди, только на одежде. Поэтому давай я тебе как-нибудь аккуратненько прикреплю. То есть нигде, ни на машинах, ни на сумках ее нельзя использовать. Вот памятка, если что, можешь почитать. Южная Осетия – одна из первых республик на Северном Кавказе, которая приняла эстафету Георгиевской ленточки, поэтому мы ежегодно ее проводим уже с 2005 года. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет цыппӕрӕм апрелы 2007 азы бакодта уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 159 статьямӕ гӕсгӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукты исад ӕмӕ паддзахадӕй ӕнӕзакъонӕй финансон фӕрӕзтӕ давыны факты фӕдыл. Завершена длительная оперативная разработка по установлению лиц, причастных к поставкам некачественного топлива под видом бренда известной российской компании, поставляющей в республику ГСМ по линии межправительственного соглашения. В качестве подозреваемого по уголовному делу задержан руководитель Югосет нефтепродукт. Некачественная продукция арестована. Проводятся следственные мероприятия. Йӕ зонадон цымыдисдзинад уыд алыварсон. Йӕ ӕрӕмбырдгонд ӕрмӕджытӕ бындурыл рауадзгӕ чингуытӕ сты ахсджиаг ӕмӕ сӕ пайда кӕнынц нӕ ахуыргӕндтӕ ӕмӕ студенттӕ. Фӕндзӕм майы нӕуӕдз азы сыххӕст уыдаид зындгонд хӕстон историк Цыхуырбаты Никифоры фырт Иваныл, ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕимӕ. Цыхуырбаты Иван Никифоры фырты чи зыдта ӕмӕ зонадон ӕхсӕнады йемӕ чи куыста, уыдонӕй се ппӕт дӕр хъуыды кӕнынц куыстуарзаг адӕймагӕй. Уый ӕрмӕст историк нӕ уыд, фӕлӕ ма ӕгӕрон уарзт кодта Ирыстоны дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ историимӕ баст цы уыд, уыдон ӕнкъардта куыд йӕхи сӕрмагонд, хъахъхъӕдта сӕ йӕ царды фӕстаг бонты онг дӕр. Йӕ царды иуыл стырдӕр куыст у йӕ ӕртӕтомон Хуссар Ирыстоны историйы документтӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ. Ацы куысты раразмӕгонд ӕрцыдысты раззонадон факттӕ, ирон адӕм Хуссар Ирыстоны сӕхи зӕххыл кӕй цӕрынц, уый. Огромный научный труд, который он собирал в архивах и Грузии, и Армении, и России, и Южной Осетии. И здесь саккумулированы именно те документы, которые касаются истории Южной Осетии. Поэтому я считаю их бесценным наследием Ивана Никифоровича, принадлежащим не только, безусловно, историкам, но и всем, всему нашему народу, как юга, так и севера Осетии, потому что это материальное подтверждение всех научно-исторических обоснований, касающихся истории Осетии. И, безусловно, очень важно переиздать эту книгу, потому что на сегодняшний момент я сталкиваюсь с ситуацией, когда ко мне обращаются люди из самых разных регионов, и молодые исследователи, и наши студенты, которые работают над разными темами по истории Осетии, с просьбой одолжить им эту книгу, так как она стала библиографической редкостью, и фактически вот так три тома вы не найдете ни в одной библиотеке Южной Осетии. Цыхуырбаты Иван ӕртӕ томы мыхуыры рацыдысты Хуссар Ирыстоны рауагъдады Советон дуджы ӕмӕ сын уыд стыр нысаниуӕг, фӕлӕ йӕ Гуырдзыстоны зонадон ӕхсӕнад мыхуыры нӕ рауагъта, уымӕн ӕмӕ дзы раразмӕгонд ӕрцыдысты раст бӕлвырдгӕнӕнтӕ, кӕцытӕ иуварс кодтой сӕ мӕнг историографи. Ист ӕрцыдысты ӕппӕт экземпляртӕ, ӕртӕ томы ма баззадысты ӕрмӕстдӕр сӕ автормӕ, ӕмӕ ныры рӕстӕджы уыцы чингуыты хъӕуы ногӕй мыхуыры рауадзын. И точно так же вот здесь содержится историческое подтверждение того, что мы живем в Южной Осетии на своей земле, и это наша территория. То, что мы сегодня здесь живем в независимой республике, я считаю в том числе завоеванием и достоянием моего отца, который, к сожалению, не дожил до признания нашей независимости, но он очень много сил приложил и своей научной деятельностью, и своей общественной работе. В 90-х годах практически не было ни одного массового мероприятия, будь то собрание, будь то митинг, где бы он не выступал и пламенно не говорил о том, что мы живем на своей земле, и мы, южные осетины, имеем все исторические правовые обоснования для того, чтобы быть независимой республикой. Иван Никифоры фырт ирон герб ссардта Гуырдзыстоны архивы, йӕ гуырдзиаг коллегӕ Тогошвилимӕ куы куыста, уӕд. Йӕ чызг Цыхуырбаты Залинӕ радзырдта, архивӕй уыцы гербы халдих йӕ фыдӕн рахӕссын куыд бантыст, уый. Большим своим завоеванием он считал вот герб Осетии, обнаруженный ими. Фактически это, может быть, и не было гербом, может, это был военный штандарт, как сейчас некоторые из историков утверждают, но он очень гордился тем, что именно он его нашел в архивах Грузии, и, к сожалению, ему даже не разрешали сделать копию, не то что фотографию с этого архива. И вот он мне рассказывал о том, как обходными путями ему пришлось упрашивать рядового сотрудника архива с просьбой позволить ему сфотографировать и сделать копию с вот этого герба Осетии. Здесь вот на грузинском прям написано, что это принадлежит осетинам, Осетиса, И когда после провозглашения уже независимости в 90-х годах появился этот герб как символ Осетии и на севере, и на юге, он очень этим гордился, хотя никогда особо этого не афишировал. Иван Никифоры фырт уыд цымыдисон ныхасгӕнӕг, уый бабӕлвырд кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты студенттӕ, клуб Аполлон-ы уӕнгтӕ. Хӕхтӕм ацӕуыны рӕстӕджы уымӕн йӕ бон уыд алы хъӕу, алы ком ӕмӕ алы мыггаджы фӕдыл дӕр историтӕ дзурын. Уый ӕххуыс кодта зонад-иртасӕн институты кусын чи райдыдта, уыцы ӕвзонг зонадон кусджытӕн. Уӕдмӕ ӕвзонг кусӕг дыууынфондзаздзыд Медойты Дмитрий Иван Никифоры фыртӕй йӕ зӕрдыл бадардта куыд ирд гоймаг, афтӕ. Зынгонд лӕг уыдис, ирон лӕг уыдис, ирон ахуыргонд лӕг уыдис, ирон интеллигент. Сухурбаты Иван. Ахӕм горӕт нӕй Советон Цӕдисы мӕнӕ иртасӕн центртӕ кӕм нӕ уыдис, уыцы лӕг. Кӕсы конференцийыл уый нӕ дзырдта Ирыстоны тыххӕй. Сына архивы куыста. Уымӕ уыдис тынг диссаджы библиотекӕ. Кӕсы, йӕхӕдӕг тымбыл кодта. Йӕ интерестӕ уыдысты Ирыстоны история, Кавказы история, Кавказы адӕмы история. Ну, фыццагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны история. Мӕн бантыстис тынг бирӕ рӕсугъд чингуытӕ ныффыста, дзӕбӕх чингуытӕ ныффыста, кӕдон ерын дӕр сты кӕсинаг Иван ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дард кастысты размӕ. Размӕ кастысты, уыдон уырныдта. Уырныдта мӕ Хуссар Ирыстон сӕрибар уыдзӕнис Гуырдзыстонӕй. Ссӕрибар уыдзӕнис мӕ йӕ фӕндагыл слӕудзӕнис ӕмӕ сӕвджен размӕ. Ну, афтӕ дӕр рауади. Цхуырбаты Иван Никифоры фырт уыд бирӕ куыстыты автор, куыд историк, афтӕ уый стыр аргъ кодта инӕлар Плиты Иссӕ ӕмӕ ӕндӕр зындгонд ирӕттимӕ йӕ хӕлардзинадӕн. Йӕ рухс ном баззайдзӕн ӕрмӕст йӕ бинонты, йӕ хъӕбулты ӕмӕ уыдон хъӕбулы хъӕбулты зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт Ирыстоны зонадон ӕхсӕнады хсӕн дӕр. Битеты Ирина, Хъуцты Александр, информаци рауагъд абон. Абон ма 70 азы сыххӕст уыдаид Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, редактор ӕмӕ фӕстӕдӕр та Хуссар Ирыстоны телеуынынады директор, патриот ӕмӕ хорз адӕймаг Хуриты Георгийы фырт Гиви райгуырдыл. Уый бирӕ сарӕзта нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йын йӕ рухс ном нӕ рох кӕнын чи зыдта, уыдон. Телеуынынады историйы Хуриты Гиви Георгийы фырт баззад, куыд хуыздӕр редактортӕй сӕ иу, афтӕ. Адӕмы хорзӕхӕй хайджын, хӕрзӕгъдау, хӕдӕфсарм, цыргъзонд ӕмӕ адӕмӕн уарзон. Ацы ныхӕстӕ иуылдӕр загъд ӕрцыдысты журналист Хуриты Гивийы тыххӕй. Теленнады уый фӕкуыста бирӕ азты дӕргъы, ӕмӕ ахӕм бон нӕ вӕййы, Гиви Георгийы фырты коллектив куы нӕ ӕрымысы. Хистӕримӕ хистӕр, кӕстӕртимӕ раст цыма сӕхи карӕн уыд, алы хатт дӕр-иу сӕ барӕвдыдтаид ныхасӕй, раст зонд сын-иу бацамыдтаид. Хуриты Гиви тыххӕй бирӕ ис гӕнӕн дзурын. Уый тыххӕй мӕ бирӕ варсон адӕймаг уыдис. Фыццаджыдӕр, куыд журналист афтӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын Гиви тыххӕй куыд адӕймагы тыххӕй. Журналист кӕд уыд, алчидӕр зыдта, йӕ куыстытӕн газеты куыстытӕ дӕр зыдтой, йемӕ зонгӕ уыдысты, фӕлӕ адӕймагджын адӕм тынг уыдис, хъазӕг адӕймаг уыдис, коллективимӕ архайын зыдта, кӕрӕдзимӕ нӕ иу кодта. Ма мах Шалымӕ уыди Гиви нӕ фарсмӕ. Уӕд ма мах афтӕ кастис, мах ма уымӕ нӕ фарсмӕ Джени ма кӕм уыди, кӕм-иу сӕвдӕр кодтам кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ стӕй Гиви куы нал уыдис, уӕд ӕвиппайгӕ фӕхуадыстӕм телеуынад куыд смӕгуыр ис, йӕ уд йӕ зӕрдӕ куыд асыдис. Йен бирӕтӕм гӕмӕ хъыг фӕкӕса, фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Гиви кастыдис йӕ сӕрдӕвӕд телеуынадӕй дӕр фӕсух ис. Йӕ куыстӕй дӕр уыйас нӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ, йӕ архайдӕй, коллективы кӕрӕдзимӕ ӕмбарындзинадӕй дӕр. Мӕнӕ ӕфсымӕр фӕнды бахахх кӕнын Гивийы, куыд гоймагы мидӕг, афтӕ. Хуриты Гиви хорз ӕмӕ курдиатджын журналист кӕй уыд, уый зындгонд у, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ уыд тынг хорз ӕмгар дӕр. Кӕддӕриддӕр уыд йӕ ныхасы хицау ӕмӕ цӕттӕ уыд тыхст рӕстӕджы дӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Абон дӕр ын ӕрымысынц йӕ цыргъзонд ныхӕстӕ. Азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ тынгдӕр ӕнкъарынц, куыд тынг сын нӕ фаг кӕны сӕ ӕнувыд ӕмбал, уый. Хуриты Гиви уыд ӕгъдауджын ӕмӕ хъарм адӕймаг. Елмӕ куы бафарстат, уӕд мӕ бон у мӕ сахатгай дзурын, схуызӕн адӕймаг уыд уый. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг дӕр зондмӕ ӕнхъӕл уыд. Уымӕн ӕмӕ Гиви чи нӕ зыдта, горӕты дӕр ӕмӕ хъӕуты дӕр ахӕм адӕймаг нӕй. Ӕз ахӕм бон нӕ зонын, ӕмӕ искуыдӕм ма бацыдаид, искӕмӕ ма бацыдаид, цӕмӕй балӕггад кӕна, баххуыс кӕна цӕмӕйдӕрты. Бинонты уыд хорз хистӕр, хорз фыд. Ӕмгӕрттӕ уыд хъаруджын ӕмбал. Сыхӕгтӕн уыд сӕ фарс. Афтӕ дарддӕр кӕндзӕн. Уыд тынг курдиатджын адӕймаг. Цӕмӕй фӕнды дӕр. Канд журналистикӕйы нӕ, фысгӕ дӕр кодта. Мӕ истӕуыл куы бафтыдтаиккам ноджыдӕр, уӕд уым дӕр йӕхи тынг дзӕбӕх равдыстаид. Бирӕ сты Хуриты Гиви лӕггӕдтӕ ирон адӕмы раз. Уый фыста алы жанрты дӕр, куыд политикон, афтӕ ӕхсӕнадон, социалон ӕмӕ экономикон фарстаты фӕдыл дӕр. Бирӕ азты дӕргъы уый фӕкуыста паддзахадон телеуынынады директорӕй, фӕстаг азты та уыд сӕйраг редактор. Ленингоры районы Цъинагары хъӕустагаг скъола хӕссы сгуыхт журналист Хуриты Гивийы ном. Йӕхӕдӕг дӕр ацы скъола ахуыр кодта Гиви Георгийы фырт. Хуриты Гивийы чи зыдта, уыдонӕй никуы ферох уыдзӕн йӕ ном. Никуы ферох уыдзысты йӕ зондамындтӕ дӕр ӕмӕ йын сӕ пайда кӕндзысты бирӕ азты дӕргъы. Чиркъуты Регина Костаида информацион рауагъд абон. Раарфӕ кодтой ветерантӕн, ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ дӕр. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны цытӕн ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Уыдон ацы хъуыддагмӕ равдыстой бӕрнон ахаст ӕмӕ сын сӕ архайдӕй иннӕ уазджытимӕ райгондӕй баззад нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд концерт. Нымад бонтӕ ма баззад ацы нысаниуӕгджын бонмӕ. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ветерантӕн ӕмӕ хӕсты быдырӕй чи нӕ рыздӕхт, уыдонӕн. Поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты советон адӕм равдыстой стыр хъӕбатырдзинад, фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты ирон адӕм дӕр, уыдон ӕндӕр адӕмты ӕмрӕнхъ хъӕбатырӕй хӕцыдысты фашистты ныхмӕ. Фронты хӕцыд нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алкӕцы фӕндзӕм адӕймаг дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй сӕ райгуырӕн мӕсгуытӕм нал рыздӕхтысты 45 000 адӕймаджы. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ, нӕ кадджын ветерантӕ. Сӕ бирӕ бакомлӕ, Ӕз ардӕм куы акастӕн, уӕд ацы фӕсивӕдӕй лӕджы рухс кодта, куыдтӕйттӕ мӕнӕ афтӕ. Ӕмӕ мах цы федтам, махы уыдонӕн Хуыцау уый скодта, ма фенын кӕнӕд. Ӕмӕ та ма бакъалисты мах хъуамӕ райут. Мах ма мӕнӕ иугӕйттӕ баззадыстӕм дӕр нӕ. Мӕ адонӕй дӕр чи Летчик расавин, чи же доктор расавин, чи же моряк расавин. Чи космонавт. Чи космонавт дӕр кӕнӕн ис. Чи же герой дӕр сужин. Ӕмӕ дай бог, дзӕбӕх ахуыр кӕнӕт. Концерт бацӕттӕ кӕнынмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой бӕрнон ахаст, сӕхӕдӕг равзӕрстой инсценировкӕты темӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс кодтой концерт бацӕттӕ кӕнынӕн. В мероприятии, приуроченном к 9 мая, были задействованы учащиеся с 1 по 11 класс, а также хор 6 школы под руководством Кузаевой Марины Павловны. Дети готовились активно, мы месяц готовились, учили стихи, инсценировки, хор, конечно же, в активном действии. И В целом сами проявляли инициативу, да, зажигались. Они вообще любят направление вот именно патриотического воспитания. И в нашей школе пропаганда патриотического воспитания весьма активно ведется. Мы очень долго готовились к этому мероприятию, все прошло успешно, все прошло хорошо. И я хочу пожелать ветеранам здоровья, долгих лет жизни, всего самого-самого наилучшего. Концерты фӕуды ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕмӕ лӕугӕйӕ арфӕ ракодтой ӕппӕт ветерантӕн. Гобозты Богаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат ис сӕ арӕхстдзинад фортепиано, фӕндыр, домбрӕстӕ, ӕндӕр музыкалон инструменттыл цӕгъдынӕй равдисынӕн. Дыууын сывӕллонӕй фылдӕр хайад райстой фыццагӕм музыкалон скъолайы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Чысыл артисты курдиатӕн иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕлборты Феликсы номыл ӕвзӕнгты ӕхсӕнадӕмон фестиваль уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм музыкалон скъолайы хайад цы райстой 20 сывӕллонӕй фылдӕр. Фестиваль уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм хатт ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджыты нымӕц бӕрӕг фылдӕр у ацӕугӕ азимӕ абаргӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фортепианойыл, фӕндырыл, домрайыл ӕмӕ ӕндӕр музыкалон инструменттыл цӕгъдгӕйӕ. Хайад дзы райстой вокалисттӕ, тӕнон инструменттыл цӕгъдджытӕ, адӕмон зарджытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ. Фыццаг хатт фестивалы хайад райста фортепианон ансамбль дӕр. Я приглашена на этот конкурс в качестве члена жюри. Очень приятно, что круг расширяется, круг инструментов и участников. На сей раз в юбилейный пятый год участвуют учащиеся фортепианного, струнного отделения, народного отделения. Представлены и осетинская гармошка, и другие музыкальные инструменты, вокал. Дети из разных музыкальных школ. Я всегда очень с большим трепетом отношусь к тому, что помимо учащихся городских музыкальных школ, странно, что всегда в этом конкурсе фестивале принимают участие дети не только городских школ, но и районных. Даже из такого дальнего района, как Ленингоре, дети приезжают и участвуют в процессе. Это оказывает огромное влияние на музыкальное воспитание и культуру детей. Будем надеяться на положительные, хорошие результаты. Очень ждем наших лауреатов на концерте, который состоится, видимо, сегодня во второй половине. И очень надеемся на то, что даже кто-то из детей будет удостоен чести Гран-при. Ацы аз фыццаг хатт фестивалы хайадисджытӕй сӕ иу райсдзӕн уӕлдӕр хорзӕх Гран-при. Конкурсы финалы хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн дипломтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй кӕд лауреат не суа, уӕддӕр. Фестивалы фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахса, уыцы сывӕллӕттӕн та фадат уыдзӕн гала-концерты хайад райсынӕн. Уый та у чысыл артистты биографийы райдайӕн. Дипломтӕй дарддӕр ма фестивалы организатортӕ сывӕллӕттӕн бакодтой лӕвӕрттӕ дӕр. Тедеты Роза, Гӕззаты Ленӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм нӕ алывӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.